What's up geng, bertemu lagi di channel Adrian78. Di video vlog kali ini kita akan review tempat saya bekerja. Oke guys, sebelum menonton video ini jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng, agar saya dapat membuat video dengan baik lagi. Di mana tempat saya bekerja, ada yang bercerita ada salah satu tempat yang sering terdengar suara-suara aneh di salah satu stasiun. Ayo kita review tempat tersebut, check this out.
Inilah tempat yang sering terdengar suara-suara aneh. Kita akan coba berdiam diri di sini. Semoga kita menemukan suara atau mendengarkan yang lain-lain. Oke guys, ada suara aneh. Kita coba cek dulu. Kita tidak tahu sumber suara itu dari mana. Kita akan coba turun ke bawah untuk melihat. Kita tahu dari bawah asal usul suara tersebut.